Hoʻomaikaʻi ke Akua. No laila, e ka lehulehu, ua lohe paha ʻoukou i ke kani o ka hīmeni haipule. He nani wale na ko kākou hoa kipa kēia lā i hoʻomaikaʻi i ke Akua no kākou a pau, a no nā mea a pau. No laila, mahalo iā ʻoe, Waiuʻi, no no ka hīmeni ʻana mai i hiki ke komo i loko o kēia wā o ke kolekole um, no ka hīmeni haipule. No laila, e ka lehulehu, pono ʻoukou e hoʻomākaukau, e hoʻomaka koke ana, hoʻokahi minuke koe a kau ka lā i ka lolo a mākaukau nō hoʻi kākou e hoʻomaka i ke kolekole ʻana um, no nā mea like ʻole o ko kākou hoa kipa kēia lā. Mai poina, Aia nō kēia i nā Pōʻalima a pau, a ka hola awakea, ke kau ka lā i ka lolo i ka hola 12, aia nō um, ma Facebook, a aia nō ʻoukou e nānā nei, no laila, maopopo leʻa paha iā ʻoukou i kahi o ko kākou um, polokalamu, akā, ʻo ka mea nui, ka hoʻomaopopo ʻana i ka lā a me ka hola e eʻe mai ai ma luna o kēia um, polokalamu a hiki ke lohe i ke kolekole ʻana o kākou. A pehea, ma, ma hea lā ʻoukou e noho ai? Eia wau, like me ka mau, ma Waiehu nei, ma Maui. He lā nani loa, ʻaʻole like me nehinei, nehinei ua ua, ua nani ka ua ʻoiai ma ʻaneʻi a maloʻo loa. Ua ʻike paha ʻoukou ma ka nūhou, pilikia i ke ahi, ʻae kēlā ʻaoʻao Kapalua, no laila, um, yeah, oh, maloʻo loa. No laila, pehea ko ʻoukou ʻāina he maikaʻi, um, ʻo ia ka mea nui. Maikaʻi nā mea a pau. No laila, e hoʻomaka kākou, ko kākou lā kēia lā, e kamaʻilio ana nō kākou no ka um, hīmeni haipule. A inā ʻaʻole ʻoukou i hīmeni i ka hīmeni haipule, ʻaʻole maopopo paha iā ʻoukou ka mana o ia ʻano mea o ka hīmeni haipule. A kēia lā nō e ʻike ʻia ana nō. ʻAe. No laila, kēia ko kākou hoa kipa kēia lā ʻo Waiuʻi Kanahele, a he moʻolelo nani loa kona, a wehewehe mai ana ʻo ia i kāna e um, hana nei um, ma nā wahi like ʻole, ʻae ʻo ia e hana nei ma nā wahi like ʻole. Um, akā, hoʻomaka ana kākou me kona ʻohana, i ʻike ʻoukou i kahi kūikawā um, ʻo ia i hānai ʻia ai, No laila, um, hui, kuʻu hoa e Waiuʻi, pehea mai nei ʻoe? Maikaʻi, maikaʻi ʻanakē, pehea mai ʻoe? Maikaʻi, maikaʻi. So, aia ʻoe ma Oʻahu kēia manawa? ʻAe, ke noho nei au ma Oʻahu ma ʻaneʻi ma Salt Lake. Oh, kēlā ʻaoʻao. Yeah, me nā hale papaʻi he nui, ʻeā? ʻAe. ʻAʻole nō like me Niʻihau. Yeah. ʻAʻole. Ah, pehea ʻoe kēia lā maikaʻi? Maikaʻi, ʻanakē, maikaʻi. Yeah, nā ka naʻau. ʻOe ka mea nui. No laila, ua hoʻouna mai ʻoe i kekahi mau kiʻi, no laila, makemake wau e luʻu wale i loko o kēia lohe hoʻolohe i kāu moʻolelo no kēia mau kiʻi nani loa. Um, no laila, aia ʻoe kahi e hoʻomaka ai, moʻolelo mai. ʻO, kala mai, kala mai, ʻo ka mea i poina ʻia, um, ua noi ʻia ʻoe e makana ʻeā ka pule, E na hiki pule. ʻoe ke wehe, wehe i ko mākou um, polokalamu me ka pule, ke ʻoluʻolu. E pule kākou. E ʻoe Iesū, ke nonoi hou aku nei au iā ʻoe Iesū. Nāu nō Iesū hoʻoponopono mi ma nā mea a pau cia papahana nei ʻo ʻAikole Iesū. Nāu nō Iesū e hoʻotaumi i tou ʻUhane Hemolele i loko o cia wahi nei, i loko o cia ʻaha mea nei Iesū. Nāu nō Iesū e hoʻopā mai i ka poʻe e nānā mai iā mākou, e mau ʻanakē, e moʻolelo ana taʻu moʻolelo iā ʻoe Iesū. Nāu nō Iesū e ui mai iā mākou me tou kōkua mana. Ma nā mea a pau Iesū hāʻawi mākou iā ʻoe, tou hoʻomaikaʻi mau loa ma nā mea a pau. ʻO ʻoe tou mua mākou tou hope, nāu e alakaʻi iā mākou ma nā mea a pau. Nāu e mālama mai iā mākou Iesū. Nāu e hoʻolako mi ma nā mea a pau. Nāu nā mea a pau, Iesū, ke nonoi haha aku nei au iā ʻoe, Iesū. Nāu, Iesū, e alakaʻi mi i cia papahana nei ma nā mea a pau. I loko o ka inoa o ka Makua, Keiki, a me ka ʻUhane Hemolele. ʻAmene. Amen. Mahalo. Mahalo. Hoʻomaikaʻi ke Akua. Okay, now, hiki ke hoʻomaka me ka pono. Mahalo. ʻAe. No laila, um, yeah, moʻolelo mai. No laila, ʻo te tiʻi nuna loa, um, ta ʻaoʻao ta hema, ʻo ia tēlā toʻu um, mau matua, toʻu tūtū, ʻo Tūtū Ane. Kona mau matua tēlā ʻo Joseph Kele lāua ʻo Elaine Kuleialoha a Keamoʻai. ʻO lāua ta taʻu mau tūtū tuatahi. A lāua ta mea mua i hoʻomaka i ta hana ʻana i ta lei pūpū o Niʻihau. No laila, lāua tēlā ma tēlā ʻaoʻao ta ʻaoʻao hema o ta pahu nei, a no laila tēlā te tiʻi te mau tūtū me tēlā lole poni, me tēlā lei, me tēlā lei poʻo, ʻo ia toʻu tūtū, ʻo Tūtū Ane, a me tona tāne ʻo Hiʻilani Kanahele. Ah. A tomo mai ka tiʻi ma ta ʻaoʻao, ke tiʻi ma ta ʻaoʻao, ʻo ia a ʻo wau me toʻu lolo pōkole, a me toʻu tūtū ʻo Tūtū Ane. A ʻo tēia taʻu ʻohana ma ta ʻaoʻao ʻākau, ʻo ia toʻu māmā, toʻu pāpā, toʻu tita mua me toʻu mau tita ʻelua ma waena, me toʻu palala ʻelua me toʻu palala ʻekolu. No laila, um, toʻu māmā ʻo Annie Kamakaʻokalani Kanahele, la toʻu pāpā ʻo George Keakaokalani Kanahele. No laila, tita mua ʻo ia ʻo Nāwai, a kuʻu palala ʻelua ʻo ia tēlā mea me te teoteo ma ta ʻaoʻao ʻākau o toʻu palala, ʻo ia ʻo Kawaimana. No laila, kuʻu palala ʻekolu ma ta ʻaoʻao hema ʻo ia ʻo Noelani. A tomo mai i kuʻu tita me tēlā palaka lenalena, ʻo ia ʻo Kawaiʻehu. A kuʻu tita me tēlā lole ʻulaʻula ʻo ia ʻo Kahikiʻuʻi. A ʻo wau ta pēpē o ta ʻohana. ʻO Waiʻuʻi. No laila, na kou poʻe kūpuna i hānai iā ʻoe? ʻAe, ua lawe hānai ʻia wau toʻu tūtū ʻo Tūtū Ane a me Tūtū Hiʻilani Kanahele, toʻu wā, toʻu wā ʻōpiopio loa, pēpē. Ua lawe hānai lāua iaʻu toʻu wā pēpē. A ma hea i hānai ʻia ai? A ua mālama ʻia wau ma Niʻihau, a nui wau, a laila ua neʻe mākou i Kauaʻi, a neʻe hou i Niʻihau. Me tēlā wale nō, neʻe i Kauaʻi, neʻe i Niʻihau, neʻe i Kauaʻi, neʻe i Niʻihau. No laila, ma ʻaneʻi ma ʻō, ma ʻaneʻi ma ʻō. A pehea ke kula ʻana? A ua hele au i ta kula ke kula Niʻihau o Kekaha ma Kauaʻi, a laila ua hele au ma ta kula Niʻihau. Ah, a pehea ma ʻō, nui nā keiki? Um, toʻu wā e ulu ana ʻae, nui nā keiki. Toʻu wā e ulu ana, nui loa. Ia manawa, ʻoukou ʻike. Kala mai. I tēia manawa, ʻaʻole wau ʻike pehea lā ta nui o ta kamaliʻi. Ma toʻu wā e ulu ana hele kula ana, nui nō, nui nō ta kamaliʻi. Ah, and aia ʻoukou i hoʻokahi papa ma ke kula a i ʻole loaʻa nā kūlana like ʻole? A, loaʻa nā kūlana like ʻole, ʻanake loaʻa ta um, papa ʻekahi a hiki i ta papa 12. Oh. No laila... Papa ʻo toʻu māmā mā, ʻaʻohe, ʻaʻohe papa 12. Mai ta papa ʻekahi wale nō a hiki i ta papa ʻewalu a he, hemo aku lākou puka. Ah, a pehea, hele lākou i Kauaʻi? Hoʻomau i ke kula ma laila? ʻAe, kekahi o lākou ua hele i Kauaʻi hoʻomau, kekahi o lākou ʻaʻole i hele a hoʻomau. Ah, a pehea, ma, le, ma hea ʻoe i puka ai? Ua puka au i ke kula o Niʻihau. Oh, oh, nani loa. A pehea ka, pehea ka hoʻonaʻauao ʻana? Aia nō ma, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? Ma ka ʻōlelo Kanaka. ʻAʻole, ʻanake ma Niʻihau ua um, aʻo ʻia mākou ma ka ʻōlelo Pelekānia. No laila, ua ulu mākou i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ke kumu ua aʻo ʻia mākou i loko o ka ʻōlelo Pelekānia, no laila, i, i tā mākou hele kula ʻana ma Niʻihau, ua aʻo ʻia ma ka ʻōlelo Pelekānia, ma ka haʻawina Pelekānia. Oh. No ka mea, i tā mākou neʻe ʻana ma ʻaneʻi ma Kauaʻi, hiki ke maopopo ʻia ka poʻe mea Pelekānia. E, e. And ʻo wai nā kumu? ʻO toʻu kumu, ʻanake, i, ta, i toʻu wā ʻōpio, Toʻu noʻonoʻo, ʻaʻole wau i hele ma ta kula waena a i ʻole kula pēpē. Ua hele polei au i ta kula um, i ta papa 12. Oh, what? ʻAʻole au, ʻaʻole au i ulu ma, ma tela ʻano, ua hele polei au. He, e na, manaʻo au, ke nānā nei toʻu mama, maopopo ʻo ia, nāna i hoʻotomo iaʻu ma ta, ma ta papa 12, ʻaʻole au i hoʻomaka mai ta kula waena e ʻole me tela. Ua hele oh. polei au i ta papa 12, ʻo toʻu tumu punahele loa tela ʻo, ʻo tona inoa ʻo Miss Kelly. Miss Lulubell Kelly. Ah, ʻo ia, a hoihoi no laila, ma ka hale ʻoe i aʻo ai nā mea like ʻole, nā, ke kākau ʻana, nā, ka heluhelu ʻana a pēlā aku. ʻAe. Aia nō ma ka hale. ʻAe. Ah, hoihoi. A pehea ka noho ʻana ma Niʻihau? Maikaʻi loa, maluhia loa, ʻaʻole, ʻaʻole mea ʻē aʻe e ālai ana, maikaʻi loa, ʻaʻole ʻoe, e like me maneʻi, noʻonoʻo maoli ʻoe nā mea e ʻupu ai, ma ʻō he maluhia wale, ʻaʻole ʻoe noʻonoʻo pio ana i kekahi mea, hele wale ʻoe ta holoholo, kiʻi nā ʻai mai ta ʻāina mai no tou ʻohana. Maluhia loa ʻanake. E, ʻaʻole nō like iki me Salt Lake, ʻeā. ʻAʻole. ʻAnake, Salt Lake pono ʻoe e ʻimi. Pono hele i Safeway, Longs. Ai ʻole i Second Save. ʻAʻole ia. Ah, ia hānai ʻia wau i uka o Second Save. Ma laila nō kuʻu wahi, kuʻu kulāiwi, i laila. Yeah. Yeah, kukuke nō. But, so, no laila, you know, like me kāu i ʻōlelo ai, hānai ʻia ai ma ka ʻāina. No laila, pehea kēlā? He aha kā ʻoukou i ʻai ai ma laila? Ma ta ʻāina, ua um, hāʻawi ʻia ta ʻāina iā Bruce Robinson lāua tana palala ʻo Keith Robinson me ta lāua ʻohana. No laila, ua lawe ʻia ta he ʻano holoholona tahea ʻia tona inoa he eland. Like ʻo ia me kekahi tia pānunui hou aʻe, a loaʻa kēlā no ta ʻai ʻana, a loaʻa ta puaʻa, loaʻa ta hipa, loaʻa ta pipi, Loaʻa ta tao e ʻai ai, loaʻa ta iʻa ma ta tai, a ʻai nui wau i ta iʻa hipa a me ta puaʻa. Oh. A pehea e hoʻomākaukau ai ka hipa? A toʻu wā ʻōpiopio, hele, hele ta poʻe a toʻu poʻe ʻanakala i ʻole toʻu pāpā, hele kiʻi ta hipa, a hana ʻia i kekahi tupa. mea e ʻai ai. A i ʻole a hoʻohana ʻia me palai, palai like me ʻano mea hoʻohui ʻia me ka toyu. Mm-hmm. A palai ʻono loa ʻanake. E, wahi, kuʻu hoa, kuʻu, ua, kaʻu kaikamahine ma Aotearoa, wahi āna ʻai ʻo ia i ka um, hipa me ka pū pala ʻai. Mm, ʻae. Pēlā nō e hana ai i ka hipa, he ʻono loa. Yeah. No laila, hoʻoulu ʻia ka lauʻai kekahi ma laila? ʻAe, ʻae, ʻae. Oh, a ua hoʻoulu ʻia ta, um, ʻaʻole, ʻaʻole loaʻa ta talo. No ka mea, a he maloʻo, nui ta maloʻo. E, maloʻo. Lawa ta wai. E. No laila, loaʻa ta ʻuala, hiki ke ulu ʻia ta ʻuala, loaʻa ta, um, loaʻa ta manakō, loaʻa nā mea a ta kaʻukama, hiki ke ulu i laila. A, nā ʻano ʻuala like ʻole hiki ke ulu ʻia. ʻAʻole wau ʻike i kekahi a ʻano ʻē aʻe. Pēlā wale nō. Pehea i loaʻa ai ka wai? A loaʻa mākou i kēlā poʻe kula wai nui ma Niʻihau, te mea a e paʻa ai ta wai i loko. ʻŌlelo ʻia loko ta ʻōlelo Pelekānia he a um, water catchment. E, e. A e loaʻa ma, ma Niʻihau. Ah. Ah, hoihoi, a lawa nō ka ua ma laila. ʻAe. A maikaʻi, ʻanake, i moloʻo, paha pōmaikaʻi nō ke Akua ta ua na ta ʻohana. Ah. Maopopo ke, maopopo ke Akua ta wā e hāʻawi ai. Yeah, pololei, pololei. Yeah. Like me kākou, oh, kēia mau lā, oh, maloʻo loa. A i nehinei ua ua. Loa. Yeah, yeah. E, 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 ke nānā aku maloʻo ka, ka ʻāina, ka mauʻu, nā mea a pau. Yeah. Oh, eia kekahi mau kiʻi hou aʻe. ʻO wai lā kēia poʻe? A no laila, i luna hou, loaʻa hou toʻu tūtū um, wahine me toʻu tūtū tāne, a ma ka ʻaoʻao hema me ka ʻaoʻao ʻākau, a loaʻa toʻu hoahānau, ʻo māua ua mālama like ʻia māua toʻu hoahānau, tona inoa ʻo Kūalohalani, a Kanahele, ua mālama like ʻia māua mai toʻu tūtū mai, mai toʻu mau tūtū mai. Oh, maikaʻi loa ka hoa. I te atela tiʻi nuna ʻanakē te tiʻi ma ka ʻaoʻao hema, ʻo ia wau me toʻu hoahānau, me toʻu um, tūtū ʻohana, tūtū pete, ma Niʻihau tēlā, ua hemo kula, toʻu, toʻu lā hemo kula tēlā. Oh, ʻo ia. Oh, he nani. Makahiki hea kēlā? 2012. Oh, nani wale. A ʻo kēlā hoahānau, ʻo ia ka mea i noho pū ai me ʻoe? Tēlā mea ma ka ʻaoʻao wau? E. Ma ta, uh, ma toʻu hemo. Ke keʻokeʻo. Yeah. Oh, pili māua. Oh. Pili, pili loa māua. Ma toʻu wā i noho i Niʻihau, pili loa māua a ua um, ʻano ʻōpio ʻo ia ma lalo mai iaʻu. Oh. No laila, i kāu papa puka, hoʻopuka, ʻehia, ʻehia kanaka, ʻehia haumāna? ʻO wau wale nō. ʻoe. Oh! Maikaʻi, hū ka leʻaleʻa nui. Pāʻina, pāʻina nou wale nō. A, wau wale nō i a puka kula. Oh, maikaʻi. No, a, ke, a... no ka mea, a toʻu wā i ulu ai, ʻaʻole au i hiki i hemo ma ta kula o Kauaʻi. No laila, ʻaʻole au i loaʻa i ʻekolu, um, i ʻekolu koe no ta tomo ʻana i ta tau. No laila, ua hele au i Niʻihau, ua hui au me toʻu ʻanakē ʻo kona inoa ʻo Leiʻala Kaʻohelauliʻi. Ua noi ʻo ia iaʻu me Tea. Makemake ʻoe e hemo mai ta kula mai? Ua noi ʻo ia iaʻu, hana wau iā ia, ʻAe, makemake wau e hemo mai ta kula mai. Ua noi toʻu māmā iā ta wahine ʻo ʻo Bruce Robinson, ʻo ia ta mea nāna ta ʻāina tana wahine, ʻo Leana Robinson, ua noi ʻo ia i toʻu māmā, ʻo makemake tou kaikamahine e e hemo aku mai ta kula mai, ua ʻōlelo toʻu māmā, ʻae, makemake ʻo ia e hoʻopau i tona kula. ʻAnakē, i to lāua wā e noi ana iaʻu, ua piha a hū toʻu naʻau no ka mea, um, ua makemake au e puka aku. A ua noʻonoʻo au ʻaʻole au hiki. I koʻu wā e pule ana, noi au i ke Akua, e ke Akua, e kōkua mai ʻoe iaʻu e hemo i kēia, e hemo i ta kula. ʻAʻole au i hiki ke hana ia mea inā ʻaʻole loaʻa iā ʻoe. Ua kōkua mai ke Akua iaʻu, ua hele au ta kula a puka au ta kula. Mahalo nui au iā iā ʻAnakē Leiʻala, Leiʻala a Kaʻohelaulii a me ʻAnakē Leiana um, Robinson no to lāua kōkua ʻana iaʻu e hemo mai ta kula mai. Oh. ʻAno, ʻano mahalo au. Piha a hū toʻu naʻau e mahalo i ke Akua, mahalo iā lāua no tā lāua noʻonoʻo ʻana iaʻu. I puka mai. Nani, nani. No laila, ua pono ʻoe e hoʻokō i nā koina i kēlā makahiki i hiki ke puka. Yeah. No toʻu tau oh. loa. ʻO ia, ʻo ia ke kumu ʻaʻole, ʻaʻole au i noʻonoʻo hemo ana au a ua puka au. Oh. Ke Akua. Yeah, pololei, hoʻomaikaʻi. No laila, ke iho i lalo i loko ka, he aha kēlā, poni, blue? ʻAe, ʻo, lole? Uh, kēlā lole poni blue, a uh, ua hula au no toʻu ʻanakē ʻo ʻEhulani Kanahele, a i ka makahiki koʻu manaʻo makahiki 2015. A ua hula au nāna ma mua nei, koʻu wā pēpē kamaliʻi ana. A i tona hoʻomaka hou ʻana i tona hālau, ua hula hou au nāna. Oh, and hoʻomaka ʻoe i ka hālau ma Niʻihau? ʻAʻole ʻanakē, tia ma Kauaʻi. Aha. Pa ta inoa o, o ta hālau ua kapa ʻia no Niʻihau. Pa ua um, ʻo tia toʻu ʻanakē tela mea, tela wahine i ma ta ʻaoʻao hema. I te wahine ma ta ʻaoʻao hema, hema loa. E. Toʻu ʻanakē, ʻo ʻo ia ta mātou tumu. Lāua toʻu hoahānau ma ta ʻātau loa, me tela Oh. pua. E. Pua ka ʻoiloli, ʻo tela taʻu mau tumu ma mua nei. Oh, ʻo ia. Oh, ʻo ia. He nani. ʻIke ʻoe tela kiʻi ma lalo, ʻo ia toʻu wā i hoʻomata i ta hula mai ta wā liʻiliʻi ʻōpiopio loa. Yeah, ʻehia ou makahiki i ia kiʻi? Um, toʻu manaʻo, ʻeiwa wale nō ʻanakē. Oh. Au i kekahi mea hoʻotūtū, hoʻotūtū hula. Oh, ma hea? Ma Kauaʻi? Ma Kauaʻi, ʻae. Ah, ʻo ia. Ua lanakila au, ʻanakē. Ha? Oh my God. Wow. And he aha kau hula i hula ai? Ua hula au i ta hula kahiko ʻo Hoʻopuka, Hoʻopuka e ka Lā, a me ta hula ʻauana ʻo um, Aloha Kāʻeo. Na toʻu tūtū i um, hatu tela mele Aloha Kāʻeo. Oh, hīmeni liʻiliʻi i lohe ʻia. A ta hoʻomata ʻana me tia, Aloha kāʻeo, kau mai i luna. Ke kuahiwi kiʻekiʻe a ʻo Niʻihau. Oh, nani, nani. Na wai i hīmeni nāu no kēia hoʻokūkū? No toʻu hoahānau ta mea i aʻo iaʻu ta hula. Ah, nani. Pōmaikaʻi hiki iā lākou ke hula a hīmeni. He maikaʻi ia. ʻAe. A kēia pēpē, ʻo ʻoe nō ia? A tela pēpē ʻaʻole ʻanakē. ʻO tela pēpē ʻo ia ʻo koʻu pēpē hānai. Oh. Koʻu pēpē hānai ʻo He Lei Waiuʻi tona inoa. Oh, nani. Nani. Tela mea, tela keiki me aʻu, ʻo ia toʻu keiki ponoʻī. Oh. ʻO Kūlou i ke aliʻi. Oh, nani, nani kona inoa. Ua hāʻawi toʻu pāpā i tona inoa. ʻO ia. ʻAe. Lohe wau i ke, kēlā ka inoa o kekahi hīmeni, ʻeā? Kūlou i ke aliʻi. ʻAe, he hīmeni pule kēlā. ʻAe, kūlou i ke aliʻi, ke aliʻi ma luna e. Pēlā i loaʻa ai tona inoa, ʻanakē. Ah, yeah, well, ke ʻike wau iā ia, hīmeni wau iā ia. Ah, nani loa, nani loa kēia mau kiʻi. No laila, you know, um, ʻike wau, ua hana ʻoe i nā mea like ʻole, ʻeā? Um, you know, ua hana ʻoe ma ka Pūnana Leo, wahi a ka lohe. Um, akā, mamake wau ʻike, pehea ʻoe i neʻe ai mai Kauaʻi i Honolulu, no ke aha? And, um, no ke aha ʻoe i haʻalele ai iā Niʻihau? A, ʻanakē, ta mea mua, ua haʻalele au mai Niʻihau mai ʻelua makahiki aku nei. Ua neʻe au ma Kauaʻi no kekahi mau, no kekahi mau mea ma, ma ka ʻaoʻao ka haipule, ʻanakē. Oh. A laila, ua neʻe au i Honolulu nei, ua matemate au e hoʻo, hoʻotū i toʻu hele kula nui ʻana. Oh, maikaʻi. ʻAe. No laila, ua neʻe au i neʻi. A, loaʻa kekahi ʻano alahele ʻē aʻe i neʻe ma ʻaneʻi. ʻAʻole pono e wehewehe inā ʻaʻole mamake, ʻaʻole pilikia. He mau alahele like ʻole ko kākou a pau. ʻAe. ʻAnakē, loaʻa kekahi, kekahi ʻano alahele ʻē aʻe paha. ʻAʻole maopopo. ʻAʻole Kela. maopopo kēlā alahele. I Kalalau, i Kalalau. Maopopo iaʻu. Aia wau ma kēlā alahele kekahi lā, i Kalalau. Akā naʻe, so he haumāna ʻoe kēia manawa? Ha, ʻanakē? He, he haumāna ʻoe kēia manawa? ʻAe, he haumāna au ma VCC. Oh, ma VCC. Oh, ʻae, ke kula kaiāulu o Koʻolau. Yeah. Oh, maikaʻi. And he aha kau mekia? He aha kau hana ma ʻō? Ma VCC? Ua, oh, mahalo au iā ʻAnakē Kahea Faria a me ʻAnakē Ipo Wong no ta kōkua ʻana iaʻu e tomo i loko o WCC. A ua kōkua nui lāua iaʻu ta tomo ʻana i loko ta kula nui. A i tēlā wā, ua aia au ma ta hana ma Pūnana Leo. A ua hele au ta kula nui. A he haumāna au, aia au ma ta um, aia au ma ta aʻo ʻana i ta mea Hawaiʻi, ʻo ia ta Hawaiian Studies. Aia au ma tēlā. E hoʻotō nei au e loaʻa i toʻu pepa no ta aʻo ʻana i lilo i tumu. No, e tumu, ua aʻo wau ma ke kula nui ʻo Kekaha ma ta makahiki 2016. A ua neʻe au ma ʻaneʻi a aʻo ma Pūnana Leo o Honolulu. A ʻo tēlā taʻu e hoʻotō nei ma WCC e loaʻa i toʻu pepa e e hemo ai e lilo i tumu. No kēlā, um, no kēlā pae, e hoʻi kēlā pae um, kamaiki? Um, ʻaʻole ʻanakē, ua mate au e loaʻa i toʻu pepa e no ta pae holotoʻa. Ah. Mai ta pae iki a hiki ta pae 12 nui. ʻAe, ʻae, ʻae. Oh, maikaʻi. No laila, ʻo kēia kāu makahiki ʻelua ma WCC, kēia manawa? Ah, a pehea? Maikaʻi loa, nui nā haʻawina. Mm. ʻAno pupule toʻu lolo, no laila te hoʻo, te hoʻoitaita nei, ma hai ano e noi i ke Akua e hāʻawi mai i ta itaita. Yeah, hiki nō, ʻae. ʻAnakē, ʻaʻole e, ʻaʻole he ʻoihana e hiki ai e, e hana e pono, pono pule. Kohu mea hana nui. Hana nui ʻanakē. ʻAe, ʻae, maopopo, maopopo leʻa iaʻu. ʻAe, yeah, nui ka hana, but nui ka loaʻa. ʻAe, ʻae. E ka mea nui, yeah. Pono kākou hana i ko kākou kuleana na ke Akua nō hana i nā mea ʻē aʻe. Nā mea a pau, nā mea a pau. Yeah. Toʻu, toʻu manaʻo ʻanakē, ua matemate au e Ua matemate au, hoihoi au e hoʻomata i kekahi kula, hoʻomata i kekahi kula um, ʻōlelo Niʻihau. ʻO tēlā toʻu, toʻu hoihoi e matemate nei. Matemate au e hoʻomata i kekahi kula ʻōlelo Niʻihau um, ma ʻaneʻi, ma Oʻahu nei. I mea ʻaʻole, a, i mea e pono ai a ola i ta ʻōlelo Niʻihau. Toʻu manaʻo tēlā wā mua, Inā ʻaʻohe poʻe Niʻihau koe, na wai ana hāpai i ta ʻōlelo Niʻihau? Tēlā na wai ana hāpai inā ʻaʻole poʻe Niʻihau koe? A, toʻu manaʻo me te au. Hiki paha iaʻu e ʻimi i ta naʻauao, ta ʻike, e noi i ke Akua e kōkua iaʻu, e hoʻotumu i kekahi kula ʻōlelo Niʻihau ma ʻaneʻi, e hiki ai ta poʻe o waho, e hiki ai lākou te maopopo ta mātou ʻōlelo. Kahi, kahi ta poʻe lākou, ʻaʻohe lākou ʻae ana taʻu, taʻu mea e hoihoi nei, a matemate loa au e hoʻotumu i kekahi kula i mea e mau ai ta ʻōlelo Niʻihau. A ʻo ia, a ʻo ia, pēlā nō. A i kou manaʻo, pehea ua ʻike ʻoe i ka loli ʻana o ka ʻōlelo mai kou wā ma mua a i kēia wā? He manaʻo paha kou no kēlā? Um, toʻu manaʻo, ma tēia wā, ua loli no, no ta mea, nui ta poʻe kamaliʻi Niʻihau e ʻōlelo nei i loko ta ʻōlelo Pelekānia. ʻAe. Um, toʻu manaʻo, ʻaʻole hoihoi ta mātua e hoʻomau i ta ʻōlelo Niʻihau. ʻAʻole hōʻike a i ʻole maʻa nō paha ta kamaliʻi i ʻōlelo Pelekānia. Pa toʻu hoihoi tēlā e hoʻōla i ta ʻōlelo Niʻihau. E hoʻomau e like me ta kātou ʻōlelo Hawaiʻi nō ia. E hoʻomau nei, matemate au a hoihoi nui au. Ua paʻa tēlā mea i luna toʻu puʻuwai ʻanakē. Matemate au e kūpaʻa a hoʻotō i tēlā, hoʻotō i tēlā manaʻo i loko toʻu puʻuwai. Maikaʻi, holomua, holomua. Pehea, um, inā ʻaʻole loaʻa kekahi huaʻōlelo no kekahi mea hou o kēia wā, um, Haku wale ʻoukou i nā huaʻōlelo a i ʻole um, pehea, pehea e ʻōlelo ai ma ka ʻōlelo Niʻihau no kēia mau mea hou like me ka um, well, like me kēia ʻano mau mea hou o ka ʻenehana, you know, he, pehea e ʻōlelo ai kēia mau mea? A toʻu manaʻo, ʻaʻole mātou hatu ʻanakē. Uh. Walaʻau wale mātou i loko o ka ʻōlelo Pelekānia. Uh. Hoʻāʻo mātou e hatu, ʻaʻole, ʻanakē, ʻaʻole pono ta lohe ʻana. Yeah, yeah, ʻano ʻē, ʻano ʻē. ʻAno ʻē nō. Yeah. ʻAʻole mātou e hoʻāʻo. ʻAʻole mātou e hoʻāʻo e hatu. Yeah. Yeah, no, yeah, he hoihoi kēlā manaʻo, yeah, pehea e hoʻomau ai i ka ʻōlelo, inā ʻaʻole loaʻa iā kākou nā huaʻōlelo hou no kēia mau mea, you know, um, no laila, you know, kekahi lā, inā ʻaʻole kākou haku i nā huaʻōlelo hou, you know, e ʻōlelo ana ka hapanui ma ka ʻōlelo Pelekania. Inā ʻaʻole kākou noʻonoʻo, you know, i kekahi mau huaʻōlelo e, e wehewehe ai i ka hana paha o kēia mau mea hou, ʻeā. Um, you know, hoʻomanaʻo wau i ka wā liʻiliʻi o kaʻu poʻe keiki, um, ka hiapo. Um, pehea kēia you know, like me kaʻu i haʻi ai iā ʻoe, 30 a 38, you know, makahiki, well, aniani piha. A i ia manawa i koʻu hānai ʻana iā ia i kona wā pēpē, ʻaʻole loaʻa kekahi huaʻōlelo no microwave. You know, ua pono wau e noʻonoʻo pehea lā ua a ua lohe wau i ka huaʻōlelo ʻōmawawe. A noʻonoʻo wau, a he maikaʻi no ka mea he ʻōma, a hikiwawe ka loaʻa. No laila, maikaʻi kēlā manaʻo, no laila, hoʻohana wau i kēlā huaʻōlelo. No laila, noʻonoʻo nui wau, you know, kau nui kuʻu manaʻo i, i kēia mea, um, ʻo ia, ʻo ia hoʻi ka haku ʻana i nā huaʻōlelo hou no kā kākou poʻe kamaliʻi, yeah, o kēia hanauna hou, um, pehea e hoʻomau ai. So ʻo ʻo ia ke kumu no kaʻu nīnau iā ʻoe. Oh. Yeah, yeah. No laila, ma kēia mau kiʻi, he aha hou, ho, wehewehe mai? A ma ka ʻaoʻao hema loaʻa wau me toʻu poʻe hoahana ma Pūnana Leo o Honolulu. Oh. A wau nō ia ʻo Kamaka Ligon, ʻo Nāwahine Aiona, ʻo Tiʻana, a Tiʻana a me toʻu hoa ʻē aʻe ʻo Makana. Um, ʻo kēlā toʻu poʻe hoa hana ma Pūnana Leo Honolulu. ʻO punahele, punahele loa au iā lākou, no ka mea ua kōkua lākou iaʻu a i ka hana ʻana ma Pūnana Leo Honolulu. A he hoʻoilina nō kēia, ʻeā? No, no ka poʻe Niʻihau, no ka mea, ʻo kaʻu kaikamahine ka hiapo, ʻo ia kāna kula, ʻo oh, ka Pūnana Leo o Honolulu. And, and, um, ʻo kāna poʻe kumu, ʻo ia hoʻi ʻo ʻAnakē Lolena, ʻAnakē oh. Ipo Wong, ʻAnakē Ulu Chock. Eh, yeah, ah. lākou a pau, no laila, ma, hauʻoli loa wau i ka lohe ʻana i kou hana ʻana ma laila, ʻo ia i hoʻomau ai kēlā um, you know, kēlā loina Niʻihau i loko o kēlā kula. Yeah. ʻAe, ua hana au ma laila no ʻelua makahiki, ʻaʻole au um, i matemate haʻalele mai kēlā hana mai. Yeah. A, a ua haʻalele au no ka mea a ua hoʻotō au i ka hele kula nui ʻana. Oh, ua ʻeha tou puʻuwai. yeah, paʻakikī. ʻAe, aloha loa wau i, i tou poʻe hoa hana, aloha loa wau i kēlā poʻe pēpē, kēlā poʻe waipē. ʻAʻole wale mate au e haʻalele paha ua haʻalele au no ka pono o toʻu holomua ʻana i lilo i tumu. E, yeah, holomua, holomua. Cause pono ʻoe wehe i kau kula. Kau kula Niʻihau, yeah. Yeah, mai hāʻawi pio. Hoʻomau, noke. Yeah, paio mau. No laila, ma ka ʻaoʻao, A ma ka ʻaoʻao loaʻa ʻo wau a me toʻu palala ʻo Kalani Isaka. Um, he wahi hoa pili, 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 pili paʻa toʻu palala. pili paʻa loa ʻanakē māua a, a matemate loa māua e hīmeni kaʻanalike i te mele. Um, Nani. A kēlā kona mau mai ʻo ia iaʻu e hele me ʻo ia e mele a kona au iā ia e hele me aʻu e mele. Um, kēlā toʻu hana ʻē aʻe toʻu, ʻo ʻoihana ʻē aʻe e hana ai ma koʻu wā e hīti ai. Oh maikaʻi. So hīmeni ʻoe ma nā wahi like ʻole? ʻAe. Nani, nani. And then, ʻo kēia kāu hana ma, ma kēlā hōkele paha? ʻAʻole? ʻAʻole. ʻO tela kiʻi, tela kiʻi a ka hou aʻe, ʻanake. Yeah, e, ma ka ʻākau. ʻAe, tela um, hana wau ma ʻAlohilani Hotel i kanaka kiaʻi. Um, kiaʻi au i ta, ho, i ta hōkele ma laila i, ole, i ʻAlohilani. A um, hana wau me ʻelua toʻu hoa ma laila. Pa he kanaka, he kanaka kiaʻi au ʻanake. Ke nānā aku wau iā ʻoe, ʻaʻole wau noʻonoʻo he kanaka kiaʻi ʻoe. Akā maikaʻi, maikaʻi. Yeah, ua noho wau ma... Toʻu wā hoʻomata ʻana, ua ʻōlelo toʻu wahi a luna me tela hana ia. ʻO ʻoe, i kanaka kiaʻi hana au, hae, makemake au e, e hana i nei, i kanaka kiaʻi hana ʻo ia. ʻAʻole, hana au, ʻae, makemake au i nā Hiki, hiki iā ʻoe ke hana. ʻAʻole, ʻaʻole ʻo ia ʻike iaʻu i lilo i kanaka kiaʻi no laila. Yeah. Uʻi ʻoe, ʻo ia ke kumu. A ma lalo iho o kēlā, kēlā kiʻi? A ma lalo iho, kēlā toʻu wā a ʻanake e wīwī ana. Ua ulu o lalo. ʻAʻole pilikia, ʻaʻole wau nānā. ʻOe ke kumu, ke kalaiwa ʻoe, nani ke kino mai ka luna aʻe. ʻO tēlā toʻu wā e wīwī ana a ua loaʻa mātou ʻo wau me toʻu poʻe hoahānau, toʻu mau hoahānau a me toʻu tita. Ua hoʻomata mātou i kekahi a wahi mea mele. Ua tahaea ʻia mātou ʻo Triple T's. ʻOe, ʻae. A laila, ʻo tēlā mātou e hīmeni ana ma nā wahi a pau. Oh, maikaʻi. Oh, mamake wau iā ʻoukou lele mai i Maui nei. ʻAe, ʻanake, makemake e lele. ʻAe, hoʻokani no mākou ma ʻaneʻi, he nani. Yeah. Ke pau kēia wā ʻīnea. ʻAe. Yeah. Ke pau kēia wā, ke lele aku yeah. mākou. Ke, kelepona wau iā ʻoe. No laila, aia kēia hōʻailona, Caring for Hawaii Neonates. ʻO kēia kāu hana ma ka Piʻolani? Um, ʻaʻole ʻanake, hana, hana wau ma lalo o kekahi um, ʻanake tona inoa ʻo Leilani Kahoʻano. Maopopo ʻoe iā ia? ʻAʻole, ʻaʻole kamaʻāina. Um, ʻo tona tāne uh, ta mea i walaʻau nuna o um, Hawaii Stars, toʻu manaʻo? Yeah, Kimo. Kimo. Yeah. Tona Oh. tāne tēlā. No laila, Oh. tona wahine, ʻo ʻo ia ta mea i kōkua iā mātou ta poʻe Hawaiʻi, poʻe Niʻihau e e hele ma lalo o kēia mea. Ua ta, ʻo ta mea, ʻo ta inoa Hawaiʻi o kēia papahana nei, ʻo ia nō ʻo Lei Poina ʻOle Organization. Oh. ʻO, ʻo toʻu hana ma laila he, he ʻano a kōkua au a kēia papahana nei kōkua mātou i ta poʻe Hawaiʻi e pono ai ta matuahine i ta kōkua ʻana me ta uh, poʻe pēpē iti e like me ta um, premature babies. Hey. No laila, kōkua mātou i ta poʻe um, māmā e me ta wahi nohona ta pēpē a i ʻole ta wahi nohona ta matua, i ʻole kōkua mātou me ta me ta taiapa mea e pono ai na ka pēpē. A kēlā taʻu hana ma laila. Oh, maikaʻi, maikaʻi. ʻEleu hoʻi ʻoe. No, a ʻo ka mea ʻē aʻe, ʻae, ʻo um, kāu hana ʻo ia hoʻi ka um, hīmeni, ka hīmeni haipule. No laila, nāu nō e haku i nā mele, ʻaʻole hīmeni wale nō, ʻeā, haku ʻoe kekahi. Ua haku au nā mele ʻanake. E, e. A pehea ʻoe i aʻo ai i ka haku mele ʻana? A i toʻu wā... ʻOe i noʻonoʻo ai i kēlā ʻano hana? I toʻu wā pēpē loa ʻanake, toʻu wā, toʻu wā liʻiliʻi, ua hoʻomata toʻu tūtū wahine ʻo Mama Ane Kanahele me aʻu i toʻu wā pēpē nō. ʻO tēlā tona hana me tona mo... tona poʻe moʻopuna a pau loa. Mm. ʻEhia moʻopuna? ʻO wau tona punahele. ʻOi hoi. Te hoʻolohe, ʻanakē, te walaʻau wau, te hoʻolohe nei tou poʻe ʻohana hana lākou, oh, kamahine. Pa tou Pēlā wā, nō koʻu pa manaʻo. ʻO wau ka punahele kekahi. Inā lohe ʻia koʻu, e koʻu poʻe hoahānau, a uluhua lākou. E, ʻae. No laila, ʻehia moʻopuna? Oh, ʻanakē, ua e. ʻAnakē, ʻaʻole hiki au te... Cause ʻehia keiki, ʻehia keiki āna. Loaʻa ʻo ia ʻeiwa keiki. Ah, oh, no laila nui nā moʻopuna. Nui loa. Yeah. And then mau hanauna, ʻeā? Kakuma, kakumalua. Kakumalua. Oh. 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 Wow. Okay, no laila, nāna nō i aʻo iā ʻoukou mai ka wā liʻiliʻi, mai ka wā pēpē, lohe ʻia ka hīmeni. ʻAe, ʻanakē, tona, ma nā mea a pau, ma nā ʻoihana a pau, ʻo tēlā tāna i hoʻotō i loko tana poʻe moʻopuna pono. ʻO tona mea i hoʻotō, ʻo ia ta maopopo ʻana ta moʻopuna iā ke Akua, iā Iesū, ka hoʻomana ʻana iā Iesū, ka mele ʻana iā Iesū. He wahine, he wahine ʻoluʻolu loa ʻo ia. Mm. ʻAʻole ʻo ia noʻonoʻo iā ia iho, noʻonoʻo ʻo ia i nā poʻe ʻē aʻe. Kona naʻau, he naʻau, naʻau ʻoluʻolu loa. He wahine aloha ʻo ia i nā poʻe a pau. ʻO tona mea e puta mai mai tona waha mai ma muli o tou e hui ʻana me ʻo ia, ʻōlelo ʻo ia, Aloha, mahalo Iesū, ʻo tēlā tona ʻōlelo e ʻōlelo mau ai, e puta ai, e puta ai ma loko tona waha. Mahalo mau mai, mahalo mau ʻoe e ke Akua, pa tona, tona mea i hoʻotō maikaʻi loa ai. ʻo ia ta aʻo ʻana i tona ʻohana ia, ta aloha ʻana iā ke Akua. ʻO tēlā tona mea i, i tomo ma luna aʻe ma nā mea a pau, ʻo ta maopopo ʻana tona ʻohana iā ke Akua. Mm. Yeah. No ka mea maopopo iā ia, ka mana i loko o kona, kona ola, ʻeā. Yeah, nani. A no kēia hale pule, ʻo wai ka inoa o kēia hale pule a ma hea ia? ʻO tēia ta hale pule o Niʻihau, ia hale pule au i i ulu ai loko. A ta inoa ta hale pule ua tapa ʻia ʻo Hoʻomana iā Iesū. A ma laila au e ulu ai a mele ai nā mele haipule. A loaʻa kekahi mele ma ma Niʻihau, oh, punahele loa iaʻu. A he mele pane ia mai ta tāne a hiki ta, ha, ta wahine. Ah. A ʻaʻole au ʻike inā maopopo ʻoe ʻanakē um, o mea, ʻo i tēlā. Mele laʻi, mele laʻi, mele laʻi, mele laʻi. Ho, i ta wā e mele ai tēlā mele. Ikaika. Ho, ʻanakē. Hiki iā ʻoe te te loaʻa ta ʻUhane Hemolele i loko tēlā hīmeni. I loko tēlā mele hoʻotahi. No laila, pane ta wahine, pane ka tāne, pane ta... Nani, ʻeā, nani. Aia i ka ʻaoʻao hoʻokahi haneli 88 ma ka puke o nā hīmeni hou. Nā hīmeni haipule o Hawaiʻi, ʻeā, ʻo ia nō. Hoʻokahi haneli 88, mele laʻi. Yeah, nani wale. ʻO ia kekahi o kaʻu mau mele punahele. Ma muli o kēlā, kēlā ʻano um, kupinaʻi, ʻeā, o ka, ke kāne me ka wahine. A ʻaʻole paha mākaukau no kēia kiʻiaka ke ʻoluʻolu, ʻae. No laila, um, yeah, Nani, yeah, and, and i loko o ka hale pule liʻiliʻi, kani, kani kēlā mele. Yeah. ʻAʻole nō paha he liʻiliʻi nō naʻe, yeah. A ʻanakē, tēia hale pule a ma loko o ka tīata, he ʻano liʻiliʻi paha i loko nunui loa. E, me kēlā, um, he aha kēlā, kaupoku kiʻekiʻe loa. Yeah. Oh, nani, nani wale. ʻO wai ke kahu? ʻO ma laila, ma Niʻihau, ʻo Enoka Kaoeloli ka tahu. Ah, okay, pono wau, you know, kala mai. ʻAneʻane pau kēia polokalamu ma mamake wau e lohe i nā mea like ʻole. Um, no laila, kēia kiʻi ma ka ʻaoʻao, he ʻohana, ʻeā, and kōkua, kōkua lākou kou poʻe hoahānau. ʻAe, ʻanake. ʻO tēlā a kaikamahine e pāʻani i ta pēpē, ʻo ia toʻu tita tēlā, ʻo Nāwai Kahale, a, a me toʻu hoahānau me tēlā lei poni ʻo Hiʻipoi Kanahele Wakamelau. A ʻo toʻu hoahānau me toʻu tita, ʻo lāua ta mea i noho ma ta ʻaoʻao toʻu tūtū e kōkua iā ia e katau i tona poʻe mele. Ah. No laila, ʻo toʻu um, tita ʻo Nāwai, tēlā mea i lalo me te pēpē pāʻani. E. Nāna i kōkua toʻu tūtū e loaʻa aku nā leo no nā mele. A toʻu hoahānau ʻo Hiʻipoi Kanahele Wakamelau me tēlā lei poni nāna i kōkua toʻu tūtū e katau i nā mele i lalo. Oh. No ka mea, ʻanake, i ta wā e mele ai nā mele, Manaʻo wau e nānā nei lāua i kēia polokalamu nei, no laila, ka wā e, e walaʻau ai toʻu tūtū iā mākou, hey, hele mai, hele mai ʻoukou, hele, hele mai hīmeni ma ʻaneʻi. Hopu mākou ta pila me tēia. A laila, hana ʻo ia, hīmeni tēia mele. Hīmeni tēlā mele āna e matemate nei, huli nā moʻopuna a pau, huli nā poʻo a pau iā lāua. Huli mākou iā lāua, a nānā iā lāua, hana lāua, e, mai nānā mai iā māua, hoʻomaka ʻoukou. Hana mākou, ʻaʻole mākou ʻike tēia mele. Hana, hana lāua, a, ʻo ia ka tumu, ʻaʻole ʻoukou i hoʻolohe. Hana o, pono e hoʻopaʻanaʻau i nā mele. E pololei. No laila, e hīmeni mai ʻoe i kēia mele a haʻi iki ka moʻolelo o kēia mele. Hiki. A kēia hiki nō ʻanake. Kēia mele ʻo Aloha Wau Iā Iesū, ua hātū ʻia na Mama Ane Kanahele a me toʻu tūtū um, tāne ʻo Hiʻilani Kanahele. Um, he wahi mele kupaianaha ka hana i ke Akua i loko o tēia mele nei. Ua, ua katau lāua tēia mele nei um, no to lāua hale. Ua loaʻa, ua noi lāua i ke Akua i hale na lāua. Um, i to lāua noi ʻana iā ke Akua i hale na lāua, ʻaʻole loa lāua i loaʻa i kekahi kenikeni e kūʻai ai i tēia hale nei, a lāua i matemate ai ʻanake. No laila, ua ua noi lāua i ke Akua, hāʻawi ke Akua lāua, hāʻawi e ke Akua lāua tēia, tēia mele nei, a laila ua, ua ʻano hāʻawi lāua i tēia mele nei i ke Akua i mea e, e kōkua a noi e ke Akua e, e kōkua mai iā lāua e kiʻi i tēia hale nei. Ma hope o to lāua, ma hope o to lāua pane ʻana tēia mele nei a hāʻawi e ke Akua, pane ke Akua to lāua mau leo pule. Hāʻawi ke Akua iā lāua i, i kekahi hale na lāua. No laila, punahele loa iaʻu kēia hīmeni nei. ʻAe, he, he mele i uku iā Iesū, ʻeā. ʻAe. Mahalo. No laila, ke mākaukau ʻoe? Hiki nō ʻanake. Aloha wau iā Iesū Kuola nei. Aloha wau iā Iesū E hilinaʻi makaʻu ʻOe Kuola i nā lā a pau. ʻOe Kuola. ʻAnakē tou ipu leo. Mahalo, mahalo no ka hoʻomaopopo ʻana mai iaʻu. Akā, aia kekahi manaʻo no Annie Kanahele, ʻo kēia paha kō māmā? ʻAe. ʻAe, ʻōlelo ʻo ia, kēnā mele no ka hoʻōla kekahi na Māmā Ane. Oh, yeah. ua pane ʻo ia ma lalo, ʻAnakē. ʻAe, ʻae, mahalo iā ʻoe no kou hāʻawi ʻana i kou manaʻo, mahalo. No laila, um, e hoʻomau koke kākou, cause, you know, ʻaʻole nui ka manawa, but eia, eia kekahi mau CD, yeah? Um, na, na Māmā Ane i haku i kekahi mau mele ma luna o ia mau CD, ʻeā? ʻAe. Mamake ʻoe wehewehe? ʻAe, ʻo ka CD, pā CD mua loa, ʻo ia ʻo Nā Hīmeni Hoʻomaikaʻi i ke Akua, ʻo ia ka pā CD ua haku ʻia a na Māmā Ane a me ka kōkua ʻana o ʻo ʻAnakē ʻĪlei Peniamina iā ia. Um, he wahi makana i hāʻawi ai i ka poʻe kamaliʻi o ka ʻAha Pūnana Leo. Ua kōkua pū ka ʻAha Pūnana, ʻAha Pūnana Leo iā Māmā Ane e hoʻopau a paʻi tēia, tēia pā CD nei. ʻO tona pā CD ʻelua, ʻo ia nā leo o ke kula Niʻihau Kekaha me, me ka poʻe haumāna ma ka kula āu i aʻo mua ma ke kula Niʻihau Kekaha ma Kauaʻi. A ua kēia mau pā CD ua ha, hana ʻo Māmā Ane a ua hāʻawi hemolele ʻo ia i kēia mau pā CD a me nā kenikeni a pau i ka poʻe haumāna o ka ʻAha Pūnana Leo, ka poʻe, me ka poʻe haumāna o ke kula Niʻihau Kekaha. No laila, i tona wā i loaʻa ai nā kenikeni, ʻaʻole ʻo ia i lawe pio i kekahi kenikeni, ua hāʻawi hemolele ʻo ia i ia poʻe kenikeni nei, i ka poʻe haumāna i mea e ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, nani, nui ka lokomaikaʻi o kou tūtū. No laila, ʻo kēia ke mele aʻu i kamaʻāina ai iā ʻoe, ʻoiai ʻaʻole kāua i launa ma ke kino ma ka maka, um, ua lohe wau i kēia mele, a pā kuʻu naʻau a me ka naʻau o kuʻu kahu ma ko mākou hale pule, ʻo ia hoʻi ka ʻEkalesia o Kupaianaha ma Wailuku nei. Um, a mākou ma ka hale pule, ʻaʻole mākou um, hīmeni Pelekania, pule Pelekania, aia nō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Ka hana, ka hana haipule, nā mea a pau, koe wale ka hoakaka. ʻO ka hoakaka wale nō ka mea hoʻokahi aia nō ma ka ʻōlelo Pelekania. No laila, I ko mākou hoʻolohe ʻana i kēia mele, ua piha ko mākou naʻau i ka pōmaikaʻi o ko ʻoukou leo. Um, a no laila, ua aʻo mai mākou i kēia mele a hīmeni ma nā hōʻike, ma nā, ma ka ʻaha pae ʻāina, ma nā mea a pau. No laila, mea nui kuʻu launa ʻana me ʻoe. ʻOiai ua lohe wau, ua pā kou leo i koʻu pepeiao a me kuʻu naʻau, a no laila, kūikawā kēia launa pū ʻana me ʻoe. A me he hōkū nō ʻoe i kuʻu mau maka, ʻoiai ua lohe ʻia kēia um, mele and yeah, hauʻoli wau e lohe. No laila, pehea, hiki, mamake ʻoe wehe liʻiliʻi no kēia mele and a laila hīmeni. Mele hiki nō ʻAnakē, hiki ke wehewehe liʻiliʻi a He ʻano mele kēia e noi ana a ʻo Māmā Ane i ka ʻUhane Hemolele e tomo mai. Um, tona poʻe mele a pau loa, ʻaʻole nāna ponoʻī i, i haku. I tona wā e hāʻawi ai a moʻolelo ai me ʻoe, inā moʻolelo ʻoe me ʻo ia, ʻōlelo ʻo ia, ua hāʻawi ta hemo, ta ʻUhane Hemolele i tona poʻe mele a pau loa. No laila, ʻo ta noi ʻana kēia iā Iesū e tomo mai i loko tona puʻuwai a noho me ʻo ia. E like me ta kātou ʻUhane Hemolele, noi kātou i ka ʻUhane Hemolele e e ʻāpō mai me kātou a noho me kātou. ʻO ia, ʻo ia, ʻo ia ta manaʻo o kēia mele nei. Loaʻa nui nā manaʻo ʻē aʻe, pam, Ke nānā nei paha toʻu tita a me toʻu hoahānau maopopo lāua. ʻAʻole mamake e wehewehe. ʻAʻole mamake e wehewehe hewa ʻAnakē. Hiki nō, hiki nō. Hiki nō ʻAnakē. Hoʻomaikaʻi, hoʻomaikaʻi, a mau loa e Iesū e komo mai loko puʻuwai Ke ala Iesū e komo mai loko puʻuwai. Mahalo, hoʻomaikaʻi, hoʻomaikaʻi, hoʻomaikaʻi. He nani, he nani. No laila, ʻaʻole paha kēia, um, ke hana nei ʻoe i kekahi mea hou kekahi, ʻeā? Paʻahana hoʻi ʻoe. Akā, um, ʻaʻole wau i lohe iki i ka moʻolelo no kēia, no laila, hiki iā ʻoe ke haʻi mai? A ʻo tia pāsete nei, ua hana mātou a ua hatu mātou i tia poʻe mele nei ma luna tia pāsete, um, ʻo Love on Jesus Ministry Music. Um, ua hatu ʻia tia pāsete nei, um, Breathe on Me. No laila, ua hāʻawi hemolele mātou a hatu mātou tia pāsete nei i mea e hoʻohanohano iā Mama Ane. Oh. Um, i mea e mahalo iā no ta, no ta hāʻawi ʻana iā mātou ta ʻuhane e aloha ai e ke Akua. No ta aʻo ʻana iā mātou e aloha ai e ke Akua. No laila, mm. ua, ua hatu mātou tia pāsete nei. Aia tia pāsete nei ma ta ʻōlelo Pelekānia, pa loaʻa tona mele, ʻo Aloha Wau Iā Iesū ta mea āu i mele mua ai. E. Te mele. Loaʻa tela mele ma ta ʻōlelo Congolese, a ʻōlelo Pelekānia a me ta ʻōlelo Hawaiʻi. Ma luna Hoi, hoi. A no wai kēia poʻe kanaka ma kēia sede? Um, loaʻa ʻo wau, um, ma ta ʻaoʻao wau, ta ʻaoʻao hema, ʻo ia ʻo um, Alicia, Alicia Reed, um, he wahine kōkua ʻo ia iā mātou e hoʻopau tia mele nei. A loaʻa toʻu tita ʻo Nāwai. A ma lalo mai, loaʻa kekahi tahu ʻo tona inoa ʻo Pastor Glody um, Sabri. A loaʻa tā mātou, he wahi ʻōlelo ia ʻo ia tā mātou wahi um, spiritual father. I kōkua iā mātou ma ta ʻaoʻao Pelekānia o ta aloha ʻana i ke Akua. No laila, tona inoa ʻo Mike Sabri. A laila, loaʻa toʻu tita ʻo Kahikiui. Nani loa. Nui kuʻu mahalo iā ʻoe e Waiuʻi no kou launa pū ʻana me aʻu ma ke kolekole ʻana. Ua ʻono loa ke kole. Uh, kēia kolekole maka onaona, ua maikaʻi, ua nani. Nui kuʻu mahalo iā ʻoe. Mahalo iā ʻoe, Anake. Ua nani. Ua nani ka hoʻomaikaʻi ʻana iā Iesū. No laila, um, ua hiki mai ka hopena o ko kākou polokalamu. No laila, yep, nui kuʻu mahalo iā ʻoe kou ʻae ʻoluʻolu mai e launa ai me mākou kēia lā. ʻIke wau, ua aʻo nui mākou i nā mea like ʻole, a ʻo ka mea nui, ua ʻike ʻia ka mana o Iesū i loko o kou ola. Mahalo. No laila, e ka lehulehu, ko kākou poʻe hoʻomakamaka e kōkua mai iā mākou e hoʻopiapia i kēia ʻano manaʻo, e kōkua mai iā mākou e ʻike pehea e hoʻomaikaʻi aʻe ai ka mākou hana. Um, no laila, hiki ke waiho i kou manaʻo ma kanaeokana dot net slash survey. A inā hoihoi ʻoukou i nā pukana e hiki mai ana no ʻAikole, a i ʻole no Lei Ānuenue kekahi, Hiki ke nānā ma kanaeokana dot net slash schedule. Um, yeah, e nānā i kēia papa manawa, makemake wau e mahalo aku iā ʻoukou a pau, ko ʻoukou nānā ʻana, launa pū ʻana me mākou i kēia polokalamu. Mai iā Leimana, ʻōlelo ʻo ia mahalo no ka hīmeni ʻana mai, Nahenahe loa, a ʻōlelo ʻo ia aloha kākou, hao nui wau iā ʻoe, Mama Ane, Papa Hiʻilani, Jason, Hanelani, a me Auntie, Auntie Ilei. Aloha wau iā ʻoukou pākahi a pau. E hoʻomaha i ka poli o ke Akua, mana loa, a ʻo ia, pololei. Mahalo iā Leimana a Menes no ka hoʻopau ʻana, hoʻokuʻu ʻana i kēia polokalamu a ʻAikole. Ke Akua pū me ʻoukou pākahi a pau. I hopena pule piha i nā pōmaikaʻi, ka leʻaleʻa, ka hoʻomaha no ʻoukou. Aloha a hui hou kākou.